Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Ukimo aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 10 tarík, 5 mac, 2025. Ar ziín niki Bormar militari ókkole beca diyar ingilla Arkanor bútore góliyóre, Arkanore ar matta wafes kobza goríbolla buliyóre kucíc gorédde inor babote, ar yar babote Indiyar modé dó Pakistan modé beca beci larái ókkol gorédde, ar inor babote ar ingilla Israilore ar ingilla Iranor torfóttun beca diyar, zibá niki Ansarullar guruf asé, ibá loiyóre, Hezbollar guruf loiyóre, beca diyar Israil ókkolor zaga ókkolor modé beca diyar hamla gorédde. Ar ingilla kissú ingilla Israilor modé zaga ókkolor modé ingilla Allaró ingilla sombotti loiyóre ingilla kissú Allar torfóttun ingilla ekkán faní uçiyóre Israilor zaga ókkol kobza gorí ingilla borbad ói zargói de inor babote hoiyúm buli aca gorír. Ar ingilla kissú Arkanor bútore Bormar hókumote 2017 lóti jenosaid gorá cúru goríyóre Rohingya koumor uore beca diya hamla gorédde. Ar ingilla gór sára 12-13 lak maincóre ingilla górottú nelai diyóre beca diyar ingilla militari ókkole kotole am goijjíl de ingilla thaimor modé yá foijjonto ingilla militari ókkole Mog ókkolore decore lagai diyóre Rohingyare jenosaid goríbolla buliyóre Mogore bol donor zoriya Rohingya koumore jenosaid gorí farer. Ar yíanolla buli Bormar hókumote ziín niki ingilla manúic ókkol ar ítara hári nofarer, ísaippe Rohingyar fuainore beca diyar hókumotor hamot gólaibo buli hoiyóre ziín niki ingilla gólail de asé, ítara kissú ingilla dáiye goi, ar kissú ingilla oinno oinno zagar modé foóñsi giyé goi, ar ingilla kissúre Mog bagir átor modé gosái diyóre Mog bagiye mari félaiye de. Iínor modé beca beci Rohingya ókkole ferecani zahir goijjé de yíano dahá giyé. Ar yar babote yá ziín niki militari hókumote Arkanor bútore ar matta hókumotore aníbolla buliyóre beca diyar Cina loi Racia loi miliyóre Arkanor bútore kissú thaimor modé militari ókkol góliyóre Mog ókkolore wafes marer buli hoiyóre ódode Rohingyare maribólla buliyóre militarir torfóttun toiyari lodde yíano zanai giyé. Aró ingilla beca beci ingilla Rohingya koumor uore ar ingilla jenosaid gorer, beca diyar hamla goredde. Ar ziín niki ingilla Prime Minister, Cinar Prime Minister asé, ibáye beca beci fous ókkol Októr modé, 10 Októr modé gáñthi ókkol baniyóre ar militariye ar beca beci ingilla Mondu bosidor modé hókumot gorí fare de, e sistem goríbolla buli meçettú dóubottú hamla goríbolla buliyóre militarir torfóttun furafur toiyari lodde yíano dahá giyé. Ar ingilla beca diyar ingilla militari hókumote kissú ingilla fous ókkol mojbutor sáte goríbolla buliyóre mumikká Naypyidaw modé ingilla kissú militari fous ókkolore ar ful ókkol barái diyóre ingilla hamor modé joldittú joldi militari hamot goladde yíano zanai giyé. Aró ingilla beca diyar kissú Mog bagi ókkole ar ingilla ehón Cinar fous ókkole zodi goli maredde ói tákile Mog ókkol háribolla rasta no faibó de yíanolla buliyóre Mog bagi ókkol Arkanottú kissú kissú Mog ókkol oinno oinno zagar modé zaibolla zargói de yíano kissú Mogor midiyar modé leké de íntun zanai giyé. Aró ingilla ziín niki Bormar hókumote zibá niki ingilla yar age elóm ókkol accíl, elóm íbare wafes ingilla íbare yadgari rakíyore ar iskulor modé ager zibá niki fonná accíl íbare ar matta wafes preng aníbolla buliyóre ingilla tará uggwá dhoóñr UN or uggwá embasi loiyóre diskas goijjé de éçe bútore zanai giyé. Ar ingilla Bormar yunibasiti modé ítara mocora goijjé de yíano zanai giyé. Aró ingilla kissú zibá niki ingilla Bangladecor hókumot zibá niki toitta president, Prime Minister Doctor Khalilur Rahmanor torfóttun ziín niki Rohingya koumore ziín niki Mog bagir hátor modé dibolla buli ziín niki program uggwá accíl de asé. Ibá modé ingilla Mog bagi zodi éçiyar hókumot gorí fare de ói tákile ar ingilla Rohingya koum loiyóre eksáte miliyóre ham goríyóre zadde ói tákile Rohingya koumor azadi diyóre Ruáingga koumor cánti diyoré zodi loizadde ói tákile Ruáinggare diya zaibou. Zodi Ruáingga koumoré zodi íngilla azazi sára ítarar nize soli fare de e sistem goríyoré, ítarar decór modde ítarar nizor taarenta goríyoré zodi dedde ói tákile Ruáingga ókkol zaibolla bóliyoré toiyari asé. Aró yar baade zibá Kholilur Rohman asé, íbaye aró hoiyé de ki, Mog bagi hoóde íbar modde hókumotor hamor modde Ruáingga fuain hoóde ín góla foribóu. Zodi íngilla Ruáingga fuain zodi hókumotor hamot gólibolla nofaredde ói tákile, Ruáingga koumor fuain ín zasé zaibolla honó rasta nái. Ar yián óile añáráttu í Bormar Mog bagi ókkol loiyoré íngilla totaaluk gorí laf asé. Zodi Ruáingga fuaindóre zodi Borma hókumotor hamor modde gólai nofaredde ói tákile, añáráttu Bormar Mog ókkol loiyoré honó taalukot gorónnar laiyok nái buli hoiyoré íngilla Kholilur Rohmanor torfóttun zuab diyé de yiánoré dahá giyé. Aró íngilla becadiya ítara Ruáinggare zodi íngilla hókumotor hamot nogóladde óile, ar ítara añárar loi sifuare í gorédde ói tákile, añáráttu ítarar loi sifuare yó bondó gorá foribóu, ar ítarattú mani noli zai nofaribóu. Ar íngilla zodi Mog bagi añárar ulla solodde ói tákile, añára muúmikká ítarar beruddé íngilla ham ókkol gorí zaibolla añára furafur ekcen loiyum buli hoiyoré Kholilur Rohmanor torfóttun zuab diyé de íngilla yó dahá giyé. Aró íngilla becá-becí armir jeneral zibá niki Bangladecór asé, ar íngilla Amerikanor uggúa armir jeneral ítarar dormiyanor modde Bangladecór kessú íngilla zaga ókkolor modde Amerikane dhoóñr dhoóñr bizines ókkol goríbolla bóliyoré íngilla Bangladecór Prime Minister Daktor Yunusor torfóttun wada nama ekkán dil de asé. Yiánoré furafuri Cengmati foijjonto kessú kessú zagar modde íngilla ziyán niki íngilla ei Naikanchori hoóde zagar modde ekkán dhoóñr eriya loiyé Amerikanor torfóttu, yiánor modde dhoóñr ekkán ofis kúlibou, ar yiánor modde kessú Bangladecór manúic ókkol ar íngilla dhoóñr dhoóñr hóthol ókkol kúlibolla bóliyoré íngilla kessú oinno oinno biduni koum ókkol aníyoré, ar ítarar torfóttu zingilla íngilla gorá forer íngilla ekcen loiyoré, ar ítara dhoóñr dhoóñr bizines ham ókkol goríbolla bóliyoré Bangladecór torfóttun íngilla haming loiyoré, ar ítara totaluk goríyoré ham ibáre gorá zaibou buli hoiyoré, ar íngilla zibá niki Bangladecór armir jeneral asé íbar torfóttun íngilla midiya ókkolore intarviu diyé de íntun zana giyé. Aró íngilla becadiya zibá niki Turkir president zibá asé íba loiyoré Pakistanor zibá niki Prime Minister asé ítarar dormiyanor modde íngilla becá-becí gom de yiánolla bóliyoré Turkir torfóttun íngilla kessú becadiya Pakistanoré modot goríbou de ar Indiyaré modot maredde ói tákile becá-becí Turkiye zedún suro saman diya foré edún becadiya Pakistanoré modot goríbou buli hoiyoré wada nama ekkán aziya diyé de íntun zana giyé. Aró íngilla becá-becí íngilla Pakistan loiyoré Indiya loi becá-becí íngilla baijjé de ér bútore kessú Indiyar torfóttun becadiya luksan óiye de dahá giyé. Ar íngilla kessú íngilla Indiyar maincór riport mutafek becá-becí íngilla Indiyar torfóttun íngilla luksan óiye de dahá giyé. Aró íngilla Indiyar zibá niki Shahrukh Khan asé íbar torfóttun Indiyar hókumotoré añára larái nosái, añára laráir modde honó giya gorá noforer, añára Pakistanor larái ibá nosái, añára joldittú joldi larái tíya gorá foribóu, ar íngilla larái notíya gorá dói tákile añára becá-becí íngilla zibá niki Indiyar montiri asé íballa añára becá-becí dimand ókkol goríyum, añára protest goijjum, añára selendar ói zibá niki íngilla maramari óiye de asé íbare joldittú joldi rukíyoré íngilla duní dec totaluk goríyoré ham gorí zoonnan becá-becí biyotor buli hoiyoré Shahrukh Khanor torfóttun hoódde yiáno zana giyé. Aró íngilla kessú Mog ókkol becadiya ar íngilla Indiyar modde ziín niki Mog ókkol asé ítara becá-becí íngilla dhoóñr dhoóñr hátiya, dhoóñr dhoóñr piling ókkol becá-becí meçettú dóuwottún íngilla Pakistane Indiyaré mariyoré borbad gorí der. Ar íngilla Indiya hoóde zaga yíanor modde neelle félaiyé, ar íngilla dec yían guñça andár gorí diyé de yíano zana giyé. Kessú íngilla báiyaindór hálot becá-becí hóraf, ar íngilla Pakistane becá-becí íngilla maribálla bóliyoré furafur toiyari loiyé, ar íngilla ítara yó sai notákibou, ar Indiya yó borabor maredde yíanolla bóliyoré Pakistanor torfóttun furafur toiyari loiyé de yíano zana giyé. Ar íngilla ziín niki Israilor modde becá-becí íngilla Irane hámla goijjé de, ar íngilla ziín niki Ansarullah party, Hezbollahor party ziín niki asé, ítarar torfóttun beca beci engilla Israelor mazé beca beci hamla gorédde dahá giyé. Ar engilla kissú Israelor fous ókkole beca beci engilla Gazar mazé gúli ham ókkol gorédde dahá zar. Ar íinoré beca beci Hamasor torfóttun de Hezbollahor torfóttun mariyóre borbad gorí dedde, yiánoré dahá giyé. Ar engilla aijja Irane engilla 22cán zaáz ekku matát fúçai diyé hoódde, yiáno dahá giyé. Ar engilla beca beci engilla Israelor mazé engilla Allar modot loiyóre sáf gorí faniye doli zaga íin loizar gor hoódde, yiáno zana giyé. Ar engilla beca beci engilla dua goró, añárar ziín niki Hamasor báiyain asé, Hezbollah asé, Iranolla dua goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page óre follow goríba buli añárar torfóttun acá gorá.